Azul d aḥmayan fell-awen, azul akk wigad i ɣ-d-ittabaɛen. Ad d-nini kan belli la JSK terbeḥ. Donc c'est une victoire pour nous et pour toute la Kabylie, bien sûr. Mačči la victoire i Izzayriyen. Ad twalim amek akken ad terbeḥ JSK. Izzayriyen keččmen ar daxel, la zedwa meṭraḥ. Keččmen ar daxel les caves, am les Kabyles algérois, am les Zdimuḥ-nni, les petits voyous-nni, les casse-croûteurs-nni, les, hein, ana ur d-banen ara kulli. Donc, ay atmaten, azul fell-awen, azul d aḥmayan, vive JSK, JSK a gagné, on est fiers de la JSK. Win yebɣan yebɣa, win ur nebɣi ara, yella Ǧerǧer, yeččur d iẓra, wwet aqerruy-ik ar din. Tanemmirt-nwen. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ, d yiwen usmekti, ma ulac uɣilif, d asmekti kan. Ilaq ad teẓrem akk belli mazal nettalas idammen n tmurt taqbaylit, idammen n Yeqbayliyen yuzzlen deg ifassen Izzayriyen, deg ifassen Iɛerbuben, deg ifassen n yinselmen. Teẓram akk belli aṭas les Kabyles assassinés par des Arabes. Aṭas les Kabyles i yemmuten deg ifassen n Waɛraben. D'ailleurs, ar tura, d acu les ordres i sen-d-fkan? Nnan-asen-d ilaq ad sxedmen fell-asen la pression bac ad ten-tessaggadem. Akka tura, il y a des ordres, ini-as ḍɣeṭuhum bac ḍɣeṭuhum wa xawfuhum. Wagi, c'est un ordre venu du gouvernement algérien, d i ɣ-d-yeffɣen, la police secrète, le service secret de la police, de la gendarmerie, i ɣ-d-yeffɣen ass-agi, suffɣen-t-id ipulisen d iǧadarmiyen iqbayliyen ur nebɣi ara lehdur-agi. Yenna-yas, ḍɣeṭuhum wa xawfuhum. Amek akken i qqaren s taɛrabt, ḍɣeṭuhum, c'est-à-dire, xedmet fell-asen la pression, u ssaggadet Iqbayliyen. Wagi d le message que le gouvernement algérien a donné à la police coloniale i yellan di tmurt taqbaylit. D nekkni kan, ah. Yenna-yas ilaq ad, amek i s-qqaren, ɣewṭuhum, neɣ anda ẓriɣ nekkini, asmi s taɛrabt-agi-nsen, win yessen taɛrabt ad ɣ-d-yessefhem. Yenna-yas ilaq ad, amek ad d-iniɣ s teqbaylit, ad talim fell-asen, u ssaggadet-ten, skecmet-asen lxuf, Iqbayliyen. Donc, wagi, c'est un secret i d-iffɣen di la police, c'est un secret i d-iffɣen deg iǧadarmiyen. D acu le message qu'ils ont reçu di sufella, c'est-à-dire les généraux-agi, le message qu'ils ont envoyé à la police, ama la police Iɛeẓẓugen, ama la police n Bgayet, ama la police Tizi Wezzu, Buqbu, partout, Tubiret, ceggɛen-asen-d un message, ad sen-qqaren, ilaq ad ten-tessaggadem, wa ad tuqmem fell-asen, wa ad tesseɣlim lxuf fell-asen, bac akkenni ad ssusmen. Nekkni ur nessusum ara la police, Ur nettsusum ara, ay adabu amesbaṭli, ay adabu azzayri, atan déjà le secret-agi d-iffɣen akka, nezmer ad ken-naṭaki, grave, grave. Nezmer ad timɣur mliḥ taluft-agi. Donc, les officiers de police-agi kabyles i d-issufɣen awal-agi, aḥuddu aḥunu fell-asen, les officiers de gendarmerie kabyles i d-issufɣen lehdur-agi, aḥuddu aḥunu fell-asen, vraiment chapeau, akkagi ad neznuzu. Neɛya di tilifu, neɛya i leḥkem n tilifu. Tagi d yiwet. Dɣa ad d-nesmekti kan. Ad d-nesmekti aṭas, ils sont kabyles. Ils ont en commun d'avoir été tués et leurs assassins n'ont jamais été jugés. Ar ass-a n wussan, akk Leqbayel i nɣan, Leqbayel i zlan, ar ass-a n wussan ur d-nufi ara anwa ten-yenɣan, anwa ara tesɛeddim di ccṛeɛ n win i ten-yenɣan. C'est grave. La plupart des assassinats, depuis la crise de 1949, sont liés à l'opposition au pouvoir. Donc, anwa i yellan à l'opposition au pouvoir si zik? D Iqbayliyen. À partir de 1949, i yella le MNA, Mouvement Nationaliste Algérien, i yettkemmilen ar tura, d win i yettkemmilen ar tura, ixeddem une épuration de tous les membres qui remettent en cause l'arabisation et l'islam. Et la référence exclusive à l'islam, donc, d annect-agi i ten-yerḥan. Ǧǧan-asen un message Iṛumyen, nnan-as l'Algérie ilaq ad teqqim arabisée, islamisée, bac ad ččen les ressources-nsen, bac nekkni ur d-nettak ara. Donc, ay Iqbayliyen, cukkteɣ d lɛib fell-awen, d lɛib fell-aneɣ, ad neqqim akka. Neɣ ad nettabaɛ iɛerbuben-agi. Xaṭer tura ur nesɛeddi une vidéo n yiwen irekḍen tamaziɣt, irekḍen drapeau imaziɣen, i yesserɣ l'insigne imaziɣen, le Z-nni, taferciṭ-nni-nneɣ, yesserɣ-itt, d aɛerbub, d azzayri, ulac d acu tzemrem, u kunwi, azekka, ad truḥem akk à leur côté, ad sen-tinim xawa xawa, deg winat di Xerraṭa. Alors, c'est le point de départ d'un déchaînement de violence politique contre les Kabyles qui s'est poursuivi jusqu'à ce jour. Jusqu'à ce jour. Les assassins sont souvent des relais du régime, i yellan en Kabylie, bien sûr. Et ne sont jamais inquiétés. Ur d-uqar ara lmeɛna. Ad d-yeddem lklac, ad iruḥ ad ineɣ Ḥmed Aberkan, c'est bon. Après, kunwi ad tettɛeggiḍem deg iberdan, qettalen, pouvoir assassin, ɛeggeḍ ɣef yiman-ik, i umbeɛd. Daymi wen-nniɣ la transparence-agi, cukkteɣ ay atmaten ilaq ad tɛeddi. Neɛya la transparence. Il est temps de passer à l'action. L'action d acu-tt? D tigi ixeddem akka le MAK tura, atna di France 24, atna dihin, atna dihin, aḥuddu ḥalu fell-asen akk i warrac-agi n le MAK iqeddcen. Daɣen netta, wigi akk d leḥwayeǧ, c'est des actions, ara ahat ara ɣ-d-yawin lḥaǧa lɛali. Xaṭer les médias, d ṣṣeḥ, c'est l'arme du peuple. Les médias, d nutni kan i ilaq ad naṭaki ass-agi. Ur nettruḥu la lconsulat, la Ɛmer, ad nettruḥ ar les médias. Aql-aɣ i BFM TV, aql-aɣ i France 24, aql-aɣ i TF1, aql-aɣ d wigi kan i ireglen, amek ara s-nini tura, i ireglen l'image du peuple kabyle, d wigi. Alors, à partir de 1945, une nouvelle génération de Kabyles prône une Algérie où les identités berbères et arabes seraient sur un pied d'égalité. La plupart de ces militants sont éliminés par le camp arabiste qui fait appel à ses complices kabyles. C'est-à-dire, llan Iqbayliyen, les Kabichuten, les Kabichutin, i yettekkin justement, i yettekkin pour débarrasser les berbéristes, Imaziɣen, Iqbayliyen, i yebɣan tamurt taqbaylit, les makistes. En 1956, yella Ɛli Rabia, yenɣan di Makuda, ɣef lajer n wannect-a. Donc, ad d-nesmekti kan Makuda, teẓram akk Lwennas Ḥemzi, atan i lḥebs. Acuɣer? Waqila d netta i yenɣan Butefliqa, i d-nnan. D netta i yenɣan winnat, Gaïd Salah. Donc Lwennas Ḥemzi, c'est normal. Wwin-t ɣer lḥebs parce que yenɣa Gaïd Salah, yenɣa Bouteflika. C'est normal, ilaq ad t-awin ɣer lḥebs. Voilà. Alors Lwennas Ḥemzi-agi yenɣa, donc wwin-t ɣer lḥebs. Ha-t-ah ssebba. Bon, maɛlic. En 1956, Ɛmer Uld Ḥemmuda, kif kif, il a été éliminé pour le berbérisme. En 57, Mbarek Ayt Mengellat, tué pour le berbérisme. En février 57, Bennay Waɛli, nɣan-t par arme à feu pour le berbérisme. Donc, ad twalim acḥal ara neqqen, acḥal mazal, mazal ara neqqen, mazal ara neqqen. Ad d-rnuɣ, le 25/12/57, Remḍan Ɛebban, étranglé. Il est étranglé. Le 15/3/62, Mouloud Feraoun, écrivain, animateur, tué par balle aussi, d aqbayli. Le 25/8/65, Mohamed Khelifati, tué par l'armée dans son village, At Dwala. Le 18/10/70, Krim Belqasem, étranglé. Si Leẓwi t-xenqen, ur cudden allen. Le 2/11/82, Kamal Amzal, étudiant et militant. Le 7/4/87, Ali Msili, avocat et cadre du FFS, tué par balle di Paris. Opposant. Le 2/6/93, Tahar Djaout, journaliste écrivain, blessé par arme à feu. Et le 26/5 à Alger, après une semaine, iruḥ di lkuma, umbeɛd yemmut. Le 15/6, Meḥfuḍ Busebsi, psychiatre, poignardé, d aqbayli, di Lezzayer. Le 18/10/93, Smaɛil Yefṣaḥ. Le 31/1/94, Rachid Tigziri, cadre du RCD. Da kif kif. Rnu-yas, ur ntettu ara, le 25 juin, Lwennas Meɛtub, kif kif diɣen, i wacu t-nɣan? Ur t-nɣin ara parce que c'est un généraliste, nɣan-t parce que c'est un kabyle, parce que c'est un berbériste. Rnu-yas mmi-s n Ferḥat, kif kif, nɣan-t à cause de ça. Parce que baba-s d amaziɣ, d aqbayli. Voilà. Donc, ay Iqbayliyen, cukkteɣ xawa xawa-yagi ur nettawi ara, ur nettawi ara xawa xawa-yagi, ulac d acu ara wen-d-awi. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, vive JSK, terbeḥ, nkalifyi, ccah! Win yebɣan yebɣa, win ur nebɣi ara, Ǧerǧer yeččur d irusiyen, Ǧerǧer yeččur d iẓra, wwet aqerruy-ik. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen.